Seg useggas n 1999, tuɣal tettḍhar-d cwiya cwiya tidet ɣef tɛecṛet taberkant iḥuzan tamurt n Lezzayer s leqseḥ ameqqran. Ffɣen-d idlisen, idukumantiren, ireportajen akked tnagiyin isbeggnen mebla ccek belli d iqemqumen di tqacuct n lɛesker akked imeẓla uffiren izzayriyen i yeṭṭfen amkan alemmas di lbaṭel i yeḍran di tɛecṛet taberkant. Di zzman-nni, d ajiniral Muḥemmed Leɛmari i yellan d aqerru n lɛesker. Ma d imeẓla uffiren izzayriyen, d Muḥemmed Medyen, umi qqaren Tewfiq, akked Smaɛil Leɛmari, umi qqaren Smaɛin, i yellan d imḍebbren fell-asen. Frurint-d snat tnagiyin iswehmen mliḥ medden. Sin inagan-agi ttekkan deg imeẓla uffiren izzayriyen uqbel ad ttaxren. Amezwaru isem-is Kulunel Muḥemmed Samrawi. Ixdem tadiwennit deg umaṭṭaf yettwasemman Lǧazira, di 5 ɣuct n 2001. Ɛla ḥsab-is, d ddewla i d-isnulfan le GIA. D nettat i yenɣan iɛsekriwen, ṭṭebbat, ineɣmasen akked wiyaḍ. Lmerɣub n ijiniralen d asexdem n rrebrab i wakken ad rren aɣummu ɣef wayen isutur wegdud, ittusemma tucerka n udabu. Gar 1993 akked 1994, les GIA ur llin ara s lekmal-nsen ddaw leɛnaya n yimeẓla uffiren. Annect-agi ibeddel asmi akken yeṭṭef Ǧamal Zeytuni taqacuct n les GIA di taggara n 94. Ǧamal Zeytuni niqal yella d ameḥbus uqbel ad t-skecmen imeẓla uffiren di tezwara n 93. Syin akkin, di tlemmast n 96, tkumaṣa tallit tamaynut n lgirra taɣarimt. Ijiniralen sxedmen les GIA bac akken ad xedmen takriḍt. Ayagi akken ad srekben tugdi deg ulawen imezdaɣ bac ad sarsun adabu-nsen. Di tallit-nni i d-ḍrant tnegzarin. Ur netteffer ara tidet. Llant terbaɛtin timesbaṭliyin n yirebraben ur ncudd ara yakk ar ddewla. Lameɛna, amur ameqqran n tmenɣiwin akked tnegzarin i yeḍran seg useggas n 92 almi d 97, d irebraben icudden s imeẓla uffiren i tent-ixedmen. Tanagit n ukumanda Hicam Ɛebud tessewham ula d nettat. Yenna-yas amek akka ijiniralen ilemden lgirra sɣur Fransa akked Rrus ur ssawḍen ara ad snegren tirebbaɛ timecṭuḥin n yibandiyen akked imzenziyen yuẓaḍ. Ur ilaq ara ad neffer iṭij s uɣerbal. D nitni i d-isnulfan rrebrab. Sxedmen-t bac ad rren agdud azzayri ddaw uḍar-nsen. D imeẓla uffiren n ujiniral Tewfiq akked ujiniral Smaɛin i ikecmen tirbaɛtin irebraben i wakken ad tent-sneqden si zdaxel. S tidet, irebraben werǧin llin d ugur i tmafya ijiniralen. D anemgal, sexdamen-ten i wakken ad sǧehden adabu-nsen, ad nɣen iɛdawen-nsen, u ad snegren widak akk i d-izgan deg ubrid-nsen. Yal tikkelt ad sefḍen lmus ar les GIA i d-snulfan s timmad-nsen. Ayɣer Fransa teqqim acḥal d iseggasen tessusem zdat twaɣit iḍerrun deg yiwet n tmurt iqerben maḍi ɣur-s? S tidet, ddewla tafransist teɛlem s wayen akk iḍerrun di Lezzayer, yerna teẓra swaswa anwa ineqqen agdud. Di tɛecṛet taberkant, imeẓla uffiren ifransisen ttawin i yimḍebbren-nsen lexbar ɣef lgirra taɣarimt taseṭṭaft iḍerrun di Lezzayer, ama deg wayen yeɛnan lbaṭel imezgi, tasraft n lmizirya ideg ɣlin imezdaɣ, asgufsu ishelken timetti tazzayrit, akked tḥraymit swayes tferten tekmict imdanen. Imeẓla uffiren ifransisen sɛan seg wacḥal aya yiwet n tetiknulujit swayes smeḥsisen i yisallen i ttemceggaɛen wid ixeddmen di tɣellist tazzayrit. Yerna imeẓla uffiren ifransisen akked wid n Lezzayer si zik i ttemsawaḍen lexbar. D ayen yeǧǧan lḥukuma tafransist ad tefhem s telqayt iswiyen n udabu azzayri. Yerna iqemqumen n Lezzayer ttxalaḍen si zik wid n Fransa. Wid iḥekmen tamurt n Lezzayer s nṣeḥ, aṭas deg-sen ayen ttɛicin di Lpari yugar ayen ttɛicin di Lezzayer tamanaɣt. Ihi, d acu yewwin Fransa, zeɛma tamurt n yizerfan n wemdan, ad tessusem? Ayɣer di tɛecṛet taberkant, Imḍebbren ifransisen akked wid n tmura nniḍen di l'Europe ttarran iman-nsen am akken tugdut di tmurt n Lezzayer tleḥḥu akken iwata, am akken ddewla tazzayrit d tamgensast taḥeqqanit n ugdud azzayri. Tiririt d yiwen wawal: idrimen. Lxiḍ icudden Lezzayer ar Fransa yebna mebla ccek ɣef idrimen. Tamezwarut i tmezwura, tadamsa tazzayrit tcudd mliḥ ar uznuzu n upiṭrul akked lgaz. 97% n usufeɣ si Lezzayer ar tmura tiberraniyin d apiṭrul akked lgaz. 60% n lfayda i yessekcam uwanak azzayri ttasen-d seg uznuzu n lmaẓut. Si tama nniḍen, tamurt n Lezzayer ur tettmanufakturi ara aṭas n tɣawsiwin. Ihi, amur ameqqran n wayen yettnuzun di Lezzayer ittekk-d si lxareǧ. Si tɛecret n 80 almi d ass-a, tarbaɛt tamecṭuḥt n ijiniralen i yeṭṭfen adabu ttakren gar 10 akked 15% n yidrimen i d-ittekkin seg uznuzu n upiṭrul akked usekcem n tɣawsiwin s umata. Smaɛil Gumeẓyan, yellan d aneɣlaf n lkumirs n Lezzayer, yenna-d annect-agi. Akken i s-yenna uselway n tugduda s timmad-is, lkumirs aberrani n Lezzayer yella ddaw leɛnaya n gar 10 akked 15 imdanen. Ɛla ḥsab n wannect-agi, nezmer ad d-nini gar 1,5 umelyar akked 2 imelyaren idularen i tteffɣen si tmurt n Lezzayer yal aseggas. Di 30 iseggasen segmi d-tewwi Lezzayer timunent, gar 30 akked 40 imelyaren idularen n tesrika taɣelnawt yettwaceggan ar lbankat tiberraniyin. Des gens qui ont utilisé leur position. Aṭas n wigad yesɛan ikersiyen ɛlayen di ddewla, ssexdamen amḍiq-nsen i wakken ad xedmen asgufsu. Idrimen i d-ttakren ur ten-ttinvestin ara di Lezzayer. Ttaɣen-d isensa di Lpari, ttaɣen-d tikubbaniyin di Kanada akked Marikan. Tukerḍa-nsen ur tettɛawan ara même pas tadamsa n tmurt-nsen. À construire une économie nationale. Fransa akked tmura nniḍen di l'Europe, si lǧiha-nsent ḥwaǧent lmaẓut akked lgaz rxisen. Ɣef annect-agi ur bɣint ara ad tbeddel ddewla di Lezzayer. Ihi, ssebba tamezwarut n lgirra taɣarimt n tɛecret taberkant d aḥareb ɣef unagraw-agi n usgufsu icudden Lezzayer ar Fransa. Iqemqumen iserdasanen sekren lgirra mgal agdud azzayri i wakken ad snegren wigad yebɣan ad ten-ḥebsen ɣef tukerḍa. Anagraw-agi n usgufsu, ar ass-a mazal-it ibedd, mazal yettaččar lǧiban-is. Tidet kan, ur yettizmir ara ad ileḥḥu mebla lemɛawna n Fransa, acrik n lkumirs amezwaru n Lezzayer. D ilulufen izzayriyen i mmuten di lbaṭel i wakken ad yidir unagraw-agi di tili. S kra n win yebɣan ad ihudd anagraw-agi, ad ixelleṣ s yidammen-is. Amedya ameqqran d Berzidan Muḥemmed Budyaf. Di 11 yennayer n 92, Cadli Benǧdid iṭṭaxer seg umkan n Berzidan. Azekka-nni, di 12 yennayer, adabu yeqsed ad isebṭel tifranin tis snat ara yeḍrun di 16 yennayer, mbeɛd tarnawt n lfis di tefranin timezwura di 26 dujanber n 91. Ijiniralen n ukabini aberkan sqenɛen Budyaf ad yuɣal ar Lezzayer akken ad yili d Berzidan. Asmi yuɣal d aselway n Lezzayer, Budyaf iqsed ad d-isekfel s telqayt anagraw n usgufsu n ukabini aberkan. Il s'est créé des conditions en Di tmurt n Lezzayer n wass-a, asgufsu, tijɛal akked tukerḍa uɣalen normal, yerna d iqemqumen i ten-ixeddmen s waṭas. Et l'exemple vient d'en haut. Boudiaf a fait un tabac. Budyaf yexdem axeṣṣar asmi yebda ad d-yettader tamafya tadamsant tadrimant. A parlé de la mafia politico-financière. Iceggeɛ ɣer Lpari, di yunyu n 92, xemsa yergazen, i wakken ad sutren i uneɣlaf amezwaru Pierre Bérégovoy ad sen-d-yefk isallen ɣef wassaɣen n usgufsu gar Fransa d Lezzayer, akked ismawen n widen akk i d-isfaydayen seg wassaɣen-agi n usgufsu. Di taggara, ddewla tafransist tewwet nneḥ. Xemsa yergazen-nni ur sen-d-ittunefk wacemma, uɣalen ar Lezzayer tamanaɣt ifassen-nsen d ilmawen. Dɣa, ttwenɣan di xemsa yid-sen. Yeffeɣ-d lexbar zeɛma d irebraben i tt-ixedmen. Kra n wussan umbeɛd, di 29 yunyu n 92, tiweḍ-d nnuba-s i Budyaf ad ittwanɣa. D ijiniralen n ukabini aberkan i suddsen timenɣiwt-ines. Mbeɛd timenɣiwt n Berzidan Muḥemmed Budyaf, Docteur Saïd Saɛdi, i yellan imir-nni d aqerru n RCD, yesnulfa-d yiwen umussu i wakken ad isdukkel Izzayriyen merra i yebɣan tugdut di Lezzayer. Isem-is Amussu i Tegduda, meḥsub s trumit le Mouvement pour la République, neɣ daɣen le MPR. Amussu-agi ikemmel deg ubrid i yenǧer Budyaf, yettḥuddu azalen igdudanen. Yal aseggas, yettheggi tikliwin i wakken ad yerr tajmilt i uselway yettwanɣan, akken daɣen isutur tasestant ara d-iskeflen tidet ɣef wid yellan sdeffir tmenɣiwt-agi. Deg useggas n 1994 di Lezzayer Tamanaɣt, di tikli yettwasuddsen ɣef umulli wis sin n lmut n Budyaf, Saïd Saɛdi tsawem-it-id lmut. Ṭṭerḍqent snat lbumbat iqebḍen ṛṛuḥ n sin iɛessasen n Docteur Saɛdi, ijerḥen 70 imdanen. Aṭas n wid ittcukkun ahat d imeẓla uffiren izzayriyen i sṭerḍqen lbumbat-agi. Tadyant-agi tessenger le MPR, terra ṣṣrima i wigad iṭalaben tidet akked lḥeqq ɣef lmut n Muḥemmed Budyaf. Seg imir-nni, ulac tuddsa di Lezzayer isutren tidet ɣef temsalt-agi.